Oras. Mauliate madi tu kata buhi hita pajupang aliak kadongan di pertangyangan Palaboroha di channel YouTube YKB Namar Hata Batak Tuba. Adorang so tatangihon hata ni tu kata perjulu martangyang mahita. Ali Tuhan usedo rohanami nuaeng tumangihon hatami. Parrohai jala urasi mahami di bagasa todim. Asatama hami ali Tuhan jongjong di adu pami jala margugu hami laho mangulahon asiroham di bagasan anakmu Yesus Kristus. Amin. Dia muna aliak kadongan ia si pahusor-husor ni rohatta di bagasa tikion dibuat sian buku wasiat kekal namarod dolan gabi soha surahan jala so merlauk sian hatani debata natar surat di buku Filipi 2 ayat 12 1 10 nagabi pamusatan ni si pahusor-husorota ima sian ayat 15 nama dok naeng ma soha surahan jala so merlauk kamu di tonga-tonga ni sudut nageduk jala na merbalik di sima hamu marsinodang guarna ma jolma dang adong nasikop saya dong do kakurangan na padohan nasongonon somalna dihatahon hatiha adong nasala diulahon sasahalak manang sasahalak na mangulahon na kurang pas. Jadi dia puli do ngemak hut laos dipatuduhom mapangatusion na sida taringot tu si ulaoni. Tebulus si tonggo itu tu. Dangadong jolmaon nasikop. Sude jolma do mangulahon nasala. Alai di situ huna kurak tikos do mololok tabahen hagalioni gabi sidalian jala pasitok ko diri tu sada hasalaan sadiri tu penabuhi do tu mabahen nasala alai totong do ikon ulah honoton na patut ima nasa siulaon macai denggan jojo nasongonido sinosohon ni turpuk sadarion si hatta ima naeng ma so hasurahan jala so merlauk kita tuma ceri kok don alana kita nuaing mengulu di tonga-tonga ni akajolman zahat jala nalilu nagabi sisian ni Kristus siala si kok do ulaon haluaon na pinatupan ni Tuhani nunga patutna hasikopon ni Kristus gabi si tiruon di hita asa mengulu so hasurahan jala so merlauk sotung menek jo rohatta jala tadok dak tolap sa mangulu so hasurahan jala so merlau ngulutan waing dang dope naung di ngulu na marujung alai di sada perdalanan natong dope ya merdalan manang sada proses sialani hadirion na so hasurahan jala so merlauhi namardalan jala mangula doi saliring di ngulut taon nabui do tapukai sian saunari alani ulahumma martangyang mahita mauliate ma Tuhan tutudo daksay tarulah kami na sitong alai molotorus kami mangula di sido ali Tuhan berproses ngulu nami gabi somerlauk jala sohasurahan pergugui mahami di bagasan todimi inuji maho marhiti anakmu Yesus Kristus. Amin. Songoni majolo pertangyangat takadongan di tikion alai sotung lupa hamuate akadongan like subscribe jala sagihom mamuse tu akadongan na asing dope marhiti hiti nunga parsidot hamuna patol hasson berita nauli rap do YKB Namar Hata Batahon tu lihat por tibion saya di pasu-pasu tuhat tai mahita